Youn Gwernig g'ar Vro Bagan. E miz Mae 2019 e vo kinniget pezh-c'hoari nevez ar Vro Bagan. Savet eo e-giz enrolladenn hon abadenn dele diwar-benn Youn Gwernig, 925, 2006. Aet e oa Gwernig da Stadoù-Unanet Amerika e 957 da glask war-lerc'h e vara. Eñ en a graet anaoudegezh gant Jacques Kerouac. Distro e Breizh e 969, Gwernig 'na kemeret perzh e stourmoù sokial ha sevenadurel. Pouezus eo e oberenn e brezhoneg, e galleg hag e saozneg. Perzh Youn Gwernig zo c'hoariet gant Tangi Merien, lusk eo abadenn ar Vro Bagan gant sonerezh Tangi ar Gall Carré hag Erwan Moal. Teryezhek eo an abadenn, brezhoneg, galleg ha saozneg.